ញោមប្រកាសណាសូមដីអនុញ្ញាតពីព្រះអង្គគ្រូគ្រប់អង្គទីគោរពសក្ការៈដើម្បីបានឱកាសរតនីនៅព្រះធម៌របស់ព្រះដំណេញបុព្វាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងព្រះធម៌ដ៏ដំប្រងទាំង ขณะในประสังเจติปังทีระลึกสมาดาวชีวิตโสมนมัสการกราบถวายบังคมคุณจากกรุปรองเมียนปองครูรัตนสาราวปองครูวิศาลปัญญาวปองครูอเกจจตาวอเกจจตาวจังจ้ะน่ะอ๋อเกจจตาวของน้อยนะ แม่กระเตงนะนั่งปองครูอภิธรรมเมียนนนโตกรมเตียงลูกจ้าปองครูลูกจ้ากรุปองต่างอ้อเตียนดาวิสิกระไดเชิดทลาเจตีจำรานจัดในขยมประกาศนานาการจำรานล้างดาวิอารมณ์นาได้นำเอาจำรานในกุศลนานั้นได้บานรัตนีปี นาปิดไงเหมือนนั้นคือนายกบาลสดับเนื้อระยะทัวเต๋อก็ดังเนื้ออารมณ์ได้กูสายภายในอารมณ์ได้มันกูสายนั่นเองนาโดยเฉพาะอารมณ์คือการเคยเนื้อเปรตสบาสัมปตหรือก็เปรตใจใดหรือก็เปรตพิโคสัง นะให้ก็จำรานเติบโตในสิกดีนะเจริญคลานะกุศลทัวนั้นจำรานล้างนะอารมณ์นั้นคือกูสายกูจำรานนะนั้นในขนมมหาธรรมเมสมาตีนสูตรนั่งเต็นนั่งกระปุกบริษัทต่างอ๋อเต็นเมนเนกรูมาบาสิกาเพน องค์บาสเจริญพีปองจันทาเจดามปุตบริษัทเจริญมาจุกจุมคณีไงนี่ก็เมียนโลกเนี่ยเธอดำนาดำใบนางบานทวายวงกลมในปริศรัยมหาโปปริจัดใดเจดามเต็นสถานตีได้ก็ระบบเจเนเมียนในสัทธีกูเคย ไอ้เนี่ยได้เพื่อดำนาในขนมกาเพื่อดำนาตัวทวายบังกลมประแจดใดนั่งอ่ะดาวเตือนนั่งหรือก็เตือนดาวยี่น่ะยุนหอยนั่งดังท่าในเปิดได้ครูนายเพื่อดำนาโจลตัวทวายบังกลมในประแจดใดประสัยมหาโพนั่งอ่ะกาเพื่อดำนาโจลตัวทวายบังกลมนั่ง น่ะดังทานังเจกรรมไอ้เด็ดนะน่ะดังเลยน่ะแบบอดดังเลยมือตื่นน่ะนุ๊กคือเจเมตตากายกรรมน่ะกาได้เพื่อดำนาตื่นทวายบุญกุมไปใจใดนั่งเด็ดนะน่ะนั่งคือเจเมตตากายกรรม ให้โดยเจียกาสมได้ทัวประกอบดาวิเมตานี้นี่คือเจียเมตตาเวจัยกรรมนะในขนมสารานัยโสตนะเปรตดำเนียนบุพเพอังตรงตรัสสมได้มณีปิโคทั้งหลายสารานัยทัวกูรลึกนี้ มีนประมวยยางสารานัยโทประมวยยางแต่โดยมาได้คละมาเดียวพิโคตังลายพิโคขนมศาสนาในดมกอลในกายกรรมประกอบโดยเมตตาจมปูสะพรมจารีบุคคลตังลายเตียงตีจมปูหมกเตียงตีกับบางหมกนิจเจสารานัยโทมาเดียวพิโคตังลายมวยเตียพิโคดมกอลในเวจัยกรรมประกอบโดยเมตตาจมปูสะพรมจารีบุคคลตังลาย
tiếng tì chấm buộc mục tiếng tì cầm băng mục ni chia xa ra nây ở thô mà đều bị khổ tương lai mùi tiết bị khổ đồng con nơ miệng nô cam bà con đòi mê ta chấm buộc xa pro mê cha rây bộ cô tương lai tiếng tì chấm buộc mục tiếng tì cầm băng mục ni chia xa ra nây ở thô mà đều bị khổ tương lai mùi tiết bị khổ nẹ bò đi phô mình nhệt mục đòi liếp chẳng lại đại bà con đòi thua ban mục đòi thua đòi hỏi tới sụp bay tới liếp trâm tay rồi bọc đại miền khổng ba chỉ niệm bò rồi phục chỉ xa thiê rồi nạ đòi xa prum mà cha rây chẳng lại đại miền sơ nì chia xa ra nây giờ thua mà niệm bị khổ chẳng lại mùi tiết bị khổ chỉ niệm miền sơ mà ức nế nâng xa prum mà cha rây chẳng lại nông sơ chẳng lại đại chỉ sơ mình đắc mình thuốc mình bộ biêu mình bộ bộ chỉ sơ rùi khuôn cứ mình chỉ nhông tàn à há đại vì nhu chôn xa xa hơi mình miền tàn à há nâng tự thể bạc vò bàn chỉ sơ bộ bật tơ đầm bay xa mà thị tiền ti chung buộc mục tiền ti cũng bằng mục nì chia xa ra nây giờ thua mà nì vì khổ tương lai mùi tiết vì khổ miên dịch ở đây dù khơi mà ức nế nâng xa prôn mà cha rây tương lai nông tịch thệ đo bà xa chỉ ti sẵn sẵn sạch bộ bật tơ đầm bay ơ tơ này còn tốt đôi bộ bầy đo nẹ thơ tàn tịch thệ nô tiền ti chung buộc mục tiếng tì cầm bằng mục ni chia xa ra nây giật thua mình yêu bị khổ tiếng lái xa ra nây giật thua bầm mùi giang ni anh còn là xôm ạ nó mô tình đi nâng bột bò để sạp dân miền nữ thua để cu ơi rửa lật đo khnê và có đôi mê ta ca giả căm mê ta vệ chạy căm mê ta mô nô căm tiếng tì cầm bằng mục tiếng tì chấm buộc mục nàng bệ tha cả tha có bình dược nàng à cho mê ta cai và cam nắng đôi mặt đạch nà đôi sẽ cái đây tha nà sâm rập bị khổ ca bụng bình thua cứ áp hi sâm ba cha thì cả vót đôi mê ta chật một tha mê ta cai và cam nắng sâm rập bị khổ đó bổn bề nơi áp hi sám cha để cả vót miền ca bẩm ra ở bề chia chỉ đàm là nắng cứ chư một tham biệt ta ca và cam mà chẳng bột bò để sạt dường chầm đã tập bề ở dường chiều ba sọ nắng ta biệt ta ca và cam nắng đôi mặt đầy chuẩn cá dường con để che để dây tham biệt ta ca và cam biệt ta về chơi cam mình đã gồm đang tham mấy chứ là chạy từ bọt nằng trên trần địa tới bàn tay ạt xịt cái đấy ạt bọt cọt chẳng tới ạt dồi lấy tiền chạy từ này về chẳng dừng chạm ạt xịt cái đấy nó mà ạt thạch cái thà nó còn dồi là sầm rập cửa họ chẳng lại cam miền ca thơ đồng nào tới đồng bay thoai bằng cung chạy đầy đồng bay thoai bằng cung pô thì bực đầm bay nì môn bề sòng cà khơi bị khổ tiếng lái đại châu tất cản tiếc đầm bay bần ở bạt hơi cào láng tự tuôn nè bạt cà cào a sơn nã nương chun đầm nào chmuột tha mệt ta cà yết cầm sập bà nữa nè nương nẹt tơi đi nương chạy cột khnề tơi nè cà thôi đầm nào tự phai bằng cung bề chạy đây nương nã nương rứa co cầu tự tu bị khổ tự tu ba kra la sơn na nà rứ có chun đầm nà này nè tiếng on này ấy một tháng mệt tá cái cai và cầm nà nằng sâm rập mệt tá vệ chạy cầm bị khổ tiếng lái cứ cà prap cà bồng riên a cha rập bảnh nhạt cà prap cà mật thán ca sầm đài thua ca prap bệ bút thọ vật chân nã cư bát trai bảy đó đòi mệt ta chất nít mô tha mệt ta vệ chạy cầm nè ca bằng liền thua chỉ đau nữa nè prap nơi a cha rập bảy nhát prap cam ở than sầm đài thua prap bệ bút thọ vật chân nã nè cư bát trai bảy đó đòi mệt ta chất nít mô tha mệt ta vệ chạy cầm sầm rập cơ hoa tiền lai mẹ ta về chạy cầm xong rạp của khó thế đó
Nông phê đài phô bia chế đàm tha bụi dương nâng tớ thoai bằng cung bà chạy đầy. Nâng cổ khó hả? Nà phô tha bụi dương nâng tớ thoai bằng cung bà chạy đầy. Ní chia mê ta về chạy cầm. Nà mê ta miên ca rọp án. Mê nóm tên á. Nâng chắc là ca đầy dương tớ thoai bằng cung bà chạy đầy nâng rọp án ấy tên á. Nà tớ thoai bằng cung nâng đòi ca rọp án. Bùa dương nâng tự thoai bằng cung bệp bồ thị bệp. Bùa dương nâng thơ ca sạp thô. Bùa dương nâng thơ ca bồ chía. Đôi bật tiếp cùng rong ca nâng ca. Bùa dương nâng sầm á tiên nơi sổ trả rạch bay. Bùa dương nâng thoai sạ lạ cập hoa trẻ đám. Bùa dương nâng thoai sầm bốt trong năm bùa xa. Trăm bùa xa nâng. Ngày nay bùa dương nâng bật kênh và chạy buôn đo bật xong. Nẹ chẳng lái chô nì môn bật xong. Hãy chặt chánh khá tiện nì dịa chế đàm. Bùa nẹ chô kra là a sẵn nạ. Bùa nẹ chô tăng tực phật. Bùa nẹ chô tổ tu chô nóm bật thị khổ xong một. Bùa nẹ chô oi bật xong cung lơ a sẵn nạ đại kra. Hãy cát ủ xá, cát ca ủ xá. Thơ vây dư và chạ kịch. Nà, cứ kịch bầm ra bật xong. Nhiếc một tha mê ta vệ chạy cầm. Nè, chẳng cứ xong bây ta nì môn bà xong mau đại dương phô bịa bà buôn khní ấy sọc cụp nâng. Nâng cứ chia mê ta vệ chạy cầm mà. Nè, nế cứ dương chiều ba sọ ba sĩ ca nâng trở đánh. Nè, xong bây ta prap khní ở thua kịch ca nghe. Nâng nông ca kra ti sĩ na sạ nạ đòi pra vi cha prap ấy ấy tầng ó nâng. Nà, nâng cư chê mê ta vệ chạy cầm. Nè, nè, còn tại chương này dê kia thấy ngày sai nâng nhóm nâng nìm môn và xong đầm bay nâng tờ chăn. Nè, hà bê phật ấy nơ phô chê ní và tham ní ấy bà phân á. Nè, còn tại phô prap kia bà phân á. Nế cư chê mê ta vệ chạy cầm. Nà, hay dân miền đại bàn đăng thả đại ca đại dân đại dây prap khne đầm bay thoai tiên chùm bùa song đôi dây thái chân năm nâng ở dân nông khne thua cái thân đầm bay tàu vê thoai bùa song cuông trăm bệ vật xa nửa tì ní nà phê đại dân đại dây anh chấn dân miền đại đăng thả nâng chìa mê ta về chạy cầm này nâng ọt đấng ấy dân dây đó. Thế đấy, chẳng đi dân trời chết trời đấng vì ngay nâng tư ta. Ta mê ta ca dạy cam nâng đôi mà đếch mê ta vệ chạy cam nâng đôi mà đếch mê ta mê nô cam nâng đôi. Đôi mà đếch chứ thua đại cua để thả ôi rồi lực đo khné thì nâng mê ta mê nô cam xùm rạp bị khổ tiền lái. Cà krau kla ngom pi bồn lâm thua cách tạ để bạc sở rây rạ cái đấy. Thua vua trọng liên bởi chạy đầy cái đấy. Cuông lơ a sẵn nạ đã ngạt hơi cực thả. Phì khổ tiếng lai khăn nông vị hìa ní châu miên sẽ cái đây sốc. Mình miên bia, mình miên tục đồ chân này. Ní châu mô tha mê ta mê nô cầm. Nó về đây lô cuông chân tới lô vị cha rả ná cực thả. Xùm ai phì khổ. Nà tiếng lai nâng cứ miên nơ sẽ cái đây sốc. Nà mình miên bia, mình miên nơ sẽ cái đây tục. Ní châu mê ta mê nô cầm. Cả để chặt tổ bát nó cả là người chặt vàng này miến nó cứ dân trợ đăng à đăng thành nó cứ chia mê ta mà nô cảm mà nè xâm rạp cổ khoa tiền lái nâng ca kết thả xôm lục mà cha tiền lái nơi chỉ sọc nó cổ khoa nè bị khổ lục kết mà giang chẳng tới ấy cổ khoa dân ấy có xôm lục mà cha tiền lái nữ. Nơi chỉ sọc nè cao kết một chân. Nâng cư chê mê ta mà nô cầm. Cùng bay miền phía mình miền tục. Đôi chân nét một tháng mê ta mà nô cầm. Tiền ti chùm buộc mốc tiền ti cống. Cùng bằng mục tiền chân cư. Tụt bò đi sạch dân. Nè dân đăng ấy. Từ thoai bằng cung. Bởi chạy đây bởi xây mà hạ bô. Nâng chỉ đào nâng là ca thơ đồng nào. Từ nâng cứ từ đôi mệt ta ca dạ cảm hơi. Nâng hay mệt ta vệ chạy cắm. Nâng mệt ta mà đồ cắm được nhóm cả nà bàn rất tình yêu màu nâng chẳng tiền. Nâng cứ châu ruông cho mùi bọn cừu. Cô bọn đại bàn rất tình yêu bà thua màu giang phí rúa.
hay đầm bay ở Phật Bà để sạt dược đây chỉ niệm thưa đồng nào tới thoại bằng cung để chạy đây nắng nè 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 à ca để dương thưa đồng nào tới nắng là nắng cứ mê ta ca giả cảm mà nè còn tai mơ miên này na đắng miên này na đắng đặt luôn anh của phong tại thưa đồng nào tới nắng chỉ mê ta ca giả cảm vì ọt đắng nè bật đắng đắng thay chia khai rằng na tới thế vừa luôn anh vừa miên mê ta ca giả cảm của Phật tới đời ca của rốt rọp an để chạy đây đôi khơi ong Prasama Samput chăng ai dân kịch mơ nở lơ yon ho nắng vì ọt hôm nay chẳng mến có bàn tay vừa miên mê ta cái cai và cầm nghĩa vì ót cha chẳng thế nè nè còn tái bây giờ ta đã lên nơi Hồng Kông nơi sang của pua với ót miền mê ta cai và cầm thế nè đến việt tới đồng bấy dịch đây trời ó đi về gì chấm ra nơi ở róm đây chỉ tí trời ó đi gì chọc chấm bẹ tới vậy nha nè nói vì khóc nè tiền chẳng dừng đắng á cái thời nhom tư nó nhom tư đôi mê ta cai và cầm cho niệm của bồ tư nó miền mê ta ấy nè bồ bồ từ đầm bay thoại bằng cung nắng nắng cứ mẹ tá vẽ cháy cầm tiền này và son đi môn từ đáy xôm mời lục mà cha cuồng nở lời dồn họ nắng bàn chỉ sọc tới thề tới cùng mọi cả đây nữa nè cùng mọi miền tóc nè bị thề dồn họ nữa nè nắng nắng cận chẳng mẹ tài kế nè mẹ ta mà nổ cầm thì nó dừng chạy mẹ ta cài và cầm nó đôi mà đách mẹ ta về chạy cầm đôi mà đách mẹ ta mà nổ cầm đôi mà đách chân dục nó dừng chạy từ ngọt này ấy nữa là lưu thà mẹ ta cài và cầm mẹ ta về chạy cầm mẹ ta mà nổ cầm tiền ti chùm buông mốc tiền ti cấm cấm bằng một là chân tới thưa đồng nào tới đặt vào họ Facebook mùi vấp goodbye Cambodia nè chẳng tới nhiệt nhôm chun po nữa xôm lột mà cha này môn tới tiền máu đói sụp vặt tập hiệp là nâng cư mệt tá vệ chạy cà mai là nâng chẳng khi đấy sắp tới ở ca đời dân ai ban nơi cố cô sò cho mà ra đói mệt tá ca đời dân vua đó khi đấy là xôm bay con cha này môn tới mến dân ngọt ban tới có bàn tay dân miến mệt tá vệ chạy cà miến mệt tá mà nổ mình cảm số mọi lúc mà cha nâng cả nạ thầm dưa tra thì môn tới tiền mốt bà nữ dịch cái đầy sóc cùng áo miến miền tộc kịch chẳng là nâng cư chê mê ta mà nổ cảm mà mên tự kịch ấy phải đẹp đa ý tự nhộp đó là cao lệ dôn hói mên kịch chẳng là nâng mên mê ta mà nổ cảm ấy vì ta dịp xìa phát tệ ấy mên ọt đó nà chẳng dừng chạy cái lại nâng ạ năng chân đời sợ ít nhóm cả nào toàn ban sao thầm mau nâng trâm bản ái này cứ rú mau bản ái môn mau muốn á chân châu tới đào mê riêng dân tới nòng là về tình thì chân được nòng xa ra nơi giờ thua nâng dân đằng hết nữa nâng không thà tập lọc mau với nhọt lư nè cân nặng tham diệt tra nâng chuột khné không dân cho ở lư nè từ nè chùa khné nữa nè ở biệt biển khné nè nè từ miền nè ngày mấy cùng ở biệt biển khné nữa nè đòi cài cái đấy đòi về cha cái đấy đòi chặt cái đấy nè của lọt từ lư từ chân từ về khla từ từ lọt mà vẫn lư là hiên là chùa khné nè nực khơi nhà mấy từ chùa khné nữa mà cái lạnh bọn nè nực khơi nhà mấy từ nước đại tới là từ chùa khné này nè nàng chẳng dân sắc xa từ nực nông bê tình yêu nụ bác sân à tới bà thà nàng dục sái dân tới đó dục bà riêng tiết nà nhầm kỳ đà nàng gặp kỳ tài ở rộp tình yêu bà sốt bột bò rịt sát dân bàn đập bì chà rà nà rươi rươi nà dân nàng bàn đấng để dân tới liếc bóng ca mà rìa kia nụ sai nàng cứ tới liếc bóng nực nông sốc khô bê tình yêu ca cầm nót đăng nửa sọc khởi về tận nia nế cứ bộ bệ tới anh say cứ ca mà đi kia tram mặt bà nế vì pru hãy cầm nót đăng nửa sọc khởi về tận nia nó đôi mà đấy phóng trung tra sầm đai tham nia bị khổ tương lai về tận nia nế miền bảy về tận nia bảy ta đôi mà đấy cứ sọc khởi về tận nia mũi tốc khởi về tận nia mũi à tốc không mà sọc khởi về tận nia mũi giờ riêng về tận nia bảy chẳng mẹ nế thế nó nè
Bà ơ miên về tình liên nà mũi, đây là rây xà vắc bàn sòi hời. Tôi chỉ sọc ở đấy, chỉ tục ở đấy, prôm tiếng mình túc mình sọc ở đấy, tiếng khẳng nóng tiếng khẳng cầu. Rây xà vắc bàn đăng thả thăm ở chiếc nốt chỉ tục. Miên sẽ ở đây vì nơi tư chỉ thăm ở đá, bài thị tư chỉ bỏ cả đấy, tràn tại bò trấu đói bạch nhà. Tớp nửa nái khẳng về tình liên tình nụ giàn nịt. Như thế? Nè, về tình yêu nó miền bảy sọc về tình yêu tục về tình yêu tục mà sọc về tình yêu chấm nay ai lệ cả nã cột bò thì sạt chạm mò hay nó nhầm cả nã mình là rập tình yêu màu tiệt tê sọc về tình yêu nó đôi mà đây dừng cọt áp xích đây nó ngỏ hời ấy bỏng sầm đây thả bảo miền về tình yêu nà mũi đây là rây xà vã bàn sòi hái tua chỉ sọc cái đây tục cái đây à tục mà sọc cái đấy tiền khẳng nóng tiền khẳng cài nà rây xà vã bạn đang thả thăm mà chết nó chết tục. Đối chứ sọc của vệ tình có chết tục. Tục của vệ tình có chết tục. À tục của mạng sọc của vệ tình có chết tục. Pru chí rồi bỏ mình. Mình tiền chứ là rây xa vã trả ơn tại bộ trái đói. Bà nhá tớp nửa nái cho nông vệ tình. Nè, tôi bây sọc của vệ tình nắng. Các lãng bộ trái lúc đang thả sọc của vệ tình có mình tiền. Nó phê để đăng nửa vệ tình tam sẽ đây phân trang ní đang thả sọc của vệ tình mình tiếng. Cà mà rìa kia nó xáy trăm ọt bàn. Nà, ấy, xong bây đăng nó tục về tình yên á. Mình tiếng tạ đề kia nó xáy cứ trăm mình bàn. Nà, còn đáy bà xin thì dân ọt đăng tham mình tiếng thế. Nà, bê để tục về tình yên cà láng có thăng thăng chẳng ít, chẳng ọt. Chẳng bà xin thì mình sẽ cái đấy thăng thăng chẳng ít, chẳng ọt là không tục về tình yên ấy. Ní cứ tạ đề kia nó xáy trăm. Nà, trăm bàn à. Đập bàn ấy cái đánh nắng lên á. Nè, chẳng dương vì trời đăng thả ta nực nông ở các vị lý đại sốc của vệ tình yêu cả là ơn nắng dương bàn phì cha rả ná nử vệ tình yêu nông vệ tình yêu rửa ớt rứa con nực nông phê đại sốc của vệ tình yêu cả là ơn miên tay sẽ cái đầy trệch ồ tại ca nà miên sẽ cái đầy trệch ồ hay ca mà rìa kia nụ sái cứ xong ngóm nực nông sốc của vệ tình yêu nè, bàn vì sao khảo ba sọ nó xu niên thăm mà tình nia nâng thả ta ca mà đi kia nụ sai nâng sốt tại đây trăm được nông sọc của về tình nia rứ thả mình sốt tại đây trăm được nông sọc của về tình nia thế đây trăm được nông sọc của về tình nia lúc ra tay mình bán đăng cho bác thả sọc của về tình nia mình tiền tại bà sân chỉ bán đăng cho bác thả sọc của về tình nia mình tiếng ca mà đi kia nụ sai cứ đồng rê nế mình ách đây trăm được nông sọc của về tình nia bàn tại vì bố đăng thả về tình nia nó sọc ở đây tục ở đây mình men sọc mình tục ở đây cứ chia rồi bỏ mình tiếng miên sẽ cái đấy vì nếp sạp sồn tẩy về tình yêu tình bay nâng á thế nó nâng đôi chân hai ở đây giờ xa vạn nữa ấy rồi mến và bật tới đầm bay sẽ cái đấy nữa người này tiền nâng nói bàn nà cả đời tụt bò để sạp dương vì cha là nà nơi sọc cái đấy nơi tục cái đấy à tục không ạ sọc cái đấy nâng nơi pê đài sọc cát láng tục của về tình yêu à tục của vạn sọc của về tình yêu mình miền thế mình bậc cảnh thế cứ miến chủng phu tại sọc của về tình yêu pro hai được cho nó hay bán chỉ về tình yêu lúc mình tiền nà nâng cứ bột bò để sạt dương vì cha là na để dương sẽ đập nà tròn trăm nữ bọt nâng trên trên nè nâng hái rồi đập về pro cả đấy nè thua nó người miền bạch trai tạ tay nhồi cát láng nè sọc cái đây cát láng tục cái đây cát láng à tục không mạ sọc cái đây cát láng nâng có pi cha là ná nơi về tình yêu nâng khơi thả về tình yêu chỉ sọc cái đây chỉ tục cái đây mình men tục mình men sọc cái đấy cứ thăm mà chia nụ ánh chia tục pru mình tiếng miền cai vì nia tới sồn từ đây giờ xa vạn nút tràn để po tới đòi phải nhá tơ bộ bờ tới đầm bay gì cái đấy nữa người này ní cứ bộ bờ tới chúng một tháng chuyện nè chấm rã nới về tình nè nụ pa sơn á sự tập bát hà nương ai tiền nè chẳng cứ nhom cả na rập tình nè nè nực nòng về tình nè sáng giật nè nè phần màn chì phần này hay nè xong cù đào về lìa thế nè nâng xô mạ nâng mô tình yên.